Bon bini, awe nos ta sinta ku Joanne de Wind, Loraman. Di kuater edishon di Loraman. Ya kos a kambia for di aña aki ku e pandemia di Covid 19. Loraman ta virtual i awor aki tambe Loraman ta bai sigui virtual. Djaluna awo nan ta kuminsá e di kuater edishon. Joanne mes ta bai splika nos kiko nos por ferwagt di Loraman kuater. Joanne, bon bini. Bon tardi, Valeska. Danki pa oportunidat. Otro siman nos a kuminsá ku Loraman Legal kuater. Pa nos un honor di por bai numero 4. E biaha dor di covid nos a bolbe cambia un tiki e e structura. Pasobra nos ta cor, nos a cuminsa grandi na ta musa otro banda dos y pico hende. Lo man tres ta tin mas cu 650 hende pa dia cu ta cu a wak nos promedio. Ta tin mas cu 1000 tin dia, otro 900 y pico. Oy lo man 4 nos di ok, ban ki nos por ban haci diferente. Tur ku nos nos video ta para riba riba nos Facebook page ainda, nos no ke ripití informashon ku mesun hendenan ku ta nos hendenan di Loraman en nos nos plataforma. Ora nos di ok, ban hasi algu diferente. Dus e bia aki nos ta bai pa tur dia di den siman aki lo ta bini di djaluna pa djabièrnè nos bai tin un empresario ku ku su kaso real. Kiko el a eksperensiá òf ta eksperensiando komo su geval spesífiko pa nos asina ku nos plataforma nos bai yud'é. Por ehèmpel, djaluna ta bai tin e parti di inskripshon na Kámara di Komersio, ke nos bai trata e parti di kiko ta mester pa registrá. Kiko ta na kuenta kuné? Pasobra si bo tin, por ehèmpel, ami yama Valeska, bo yama Valeska, no kere nos ta nos mes, ta mesun pastechi. Anto ora kos bai bon, tur hende ta kontentu. Pero imaginá bo ku un dia Valeska su pastechi no sali bon. Anto kere di mi tambe kos mi tene kuenta kuné, kosnan práktiko, pero tambe e parti legal ku okey, bo bai inskribí na Kámara di Komersio, kiko kuantu ta kosta, ki bo tin ku informá nan, etsetera. I komo tin ku hasi. I ta bai tin tambe, por ehèmpel, riba djaluna bai tin meo e par di pèrmitnan. Nos lo kana huntu ku e persona den sala ku nos pa splika tantu na kas komo e persona aki kiko ta e puntonan ku tene kuenta kuné. E biaha tambe kor ta habri su portanan pa nos. Si, nèt mi debe puntra bo. Kua ta tur e organisashonnan ke biaha tambe ta koperá ku Loraman? Mi ta tende di bo Meo ta esun ku segun mi foi prinsipio Meo a koperá ku Loraman pa duna informashon. Kua mas lo bosan tin den Loraman? Anto kuantu dia Loraman ta dura? E dura e biaha sinku dia, ta short and sweet. Nos ta tur dia tres or pa kuater via di Facebook. Djaluna nos bai tin Meo i ami tambe. Djamars nos bai tin GGD. Nos tin e honor e biaha aki di tin tantu e persona di higiena den kushina. Um, splica bo, ok, ora bo ta traha den cushina, bo ta bende cuminda. So, bo ta kere, por ehempel, ora bo ta, ora bo ta hiba cuminda, bo no mester tin e, e carnet di GGD cu bo haci test. Pero tur hende ta mishi cu e cuminda, nan mester di e haci e, e test aki. Pero nos ta bay tin tambe señora um, Halabi, cu ta un colega di, di dokter Ezi, cu tambe lo bin splica nos empresarionan kico ta e puntonan tene cuenta cune como empresario, durante bo man cu e reglanan di covid. I e biaha ki hendenan nan tin ku inskribí pa forma parti di e virtual, kon esei ta bai? Nan tin ku subi bosan Facebook, inskribí. Mi ta suponé e lo ta grátis meskos ku e tur otro aña, no? Sí, tur otro aña. Nos tin di dos aña. Sí, e ta bai hopi aña. Sí, nos ta bai, e ta grátis bèrdat pa tur hende ku bo subi nos Facebook page, bo no mester tin su, bo no mester tin tam, sorry, bo no bo no mester tini un account di Facebook. Ke bo por simplemente buska Loraman Legal riba riba Google, Facebook, Google Loraman Legal i einan bo por subi nos plataforma. Un bia mas bo bini kere he e ami no tin Facebook account no ta nada bo ta para buska nos i bo por i bo por mira nos. Ku ta gratis anto nos ta di tres or pa kuater or. Kiko otro pregunta? Bo sa a haña reakshonnan di e hendenan ku a partisipá na Loraman un, dos ku tres? Bo sa ta hañando reakshon ku ta buta bo sa bin riba mas idea pa kiko presentá? Sí, nos ta haña mas mas pregunta i ta p'esei nos a bin ku Loraman kuater, pasobra si bo ta kòrda nos a bin e promé ta unu so i nos a bai kaba numero kuater. E intenshon ami ta kere ami ta e úniko ku a kere kos ei. Pero e e idea ta originalmente pa unu so, nos ta bai na dos, nos ta bai na tres, bo ta mira ke nan ta pidi. I echo ku por ehempel ora nos manda un aviso, hopi hende ta like i nos tin sosten di prensa, nos ta asina kontentu ku mi ta duna tòg un empuhe pa sigui yuda duna un man na nos nos hendenan ku lora man aki na Kòrsou. I Joanne, pa nos ta bon kla, lora man no ta un asuntu di gana plaka. Den ki sentido? Ku mi ke menta Loraman no ta, bo no ta organisando Loraman pa bo bira riku kuné. No, nos no. Nos ta yuda juist, ta un plataforma ku en. Tur hende ta kolaborá ta hasi di nan di nan grasia, no? Nos tin por ehèmpel meneer Cornelis Meo, nos tini nos mes di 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 mi kantor, nos tin e señora di ku ta ku ta splika e preis, ta Diamonds Accounting ta hasi el di boluntario, no? Nos ta nos tin awor aki op na ku a duna algu pa kolaborá, pero nos tur eigenlijk i sigur un kor ku ta habri su sala pa nos, yuda nos ku ku awor aki asta tin hende a pone mic disponibel, camera disponibel, nos ta Echt un plataforma di boluntario ta kolaborá ku nos, nos ta kere ku nos tin ku duna un man na nos hendenan lokal. E otro loramannan bosan a konsentrá riba un ke otro tema. Mi ta kòrda aña pasá den desèmber tabata tin temporada di fin aña pa bai ku e karnaval. E awor aki ounke ku bosan ta bin ku kasonan real, tòg tin un tema ku bosan ta bai para ketu na dje? E bia aki nos no tin un tema spesífiko, nos a skohe eigenlijk duna e plataforma, e podio na e empresario ta bin splika su punto i esei lo bira eigenlijk tur dia di nobo e punto di, komo ta bisa, i mas importante. Joanne, hopi interesante. Mi ta kere awor aki ta e oportunidat pa bo hasi un yamada na tòg nos hendenan ku ta wak e programa aki pa djaluna awor esnan ku ainda no a inskribí, Esnan ku ainda no a a make up nan mind pa nan partisipá na Loraman i tene na kuenta bo sa kuantu hende tòg a pèrdè trabou ku ta un oportunidat ku nan por Loraman. Mi kier tambe bisa si ta posibel na na bo oudiensia kòrda bon shona nos no ta obligá bo tampoko di bai skibi na Kámara di Komersio. No ta asina ku mi Cornelia ta bin bo lugá pasobra bo a bin wak nos riba Facebook. Nos t'ei djaluna te ku djabièrnè pa duna abo un man pa kolaborá ku pa asina eigenlijk e ora ei por bai dilanti ku bo negoshi. Inskripshon no ta nesesario, so e hendenan ku ta bin otro siman kaba a wòrdu selekshoná kaba. Dus e ora ei e ta liber, bo por subi tur ora bai, pasobra entre tres ku kuater e diferensha ta asi, ku ora ku nos ta live bo por hasi na kas bo pregunta via Facebook i nos lo kontestá bo mas tantu posibel, via telefon tambe. Pero, si bo wak e despues, bo no por puntra nos, pero bo por wak nos sí. Bo por sigui e klaro. So, te ainda nos lo raman tres riba nos Facebook page. Mi si tin dia ku bo ke wak, oh, ki meneer Cornelius ta splika, o kiko señora di GMN, bo por bai bek i wak. Tur dies ta para. Si bo ke sa algu di belasting, tambe ta para riba nos Facebook page. Algu di bo prijs bo produkto tambe ta para riba nos Facebook page, sí. Joven, danki pa duna nos e informacion di Loraman 4. Mi ta kere ku manera Loraman 4 pasa, mi tin sigur ku ya bo ta kuminsá pensa e next one, kiko nos ta bai hasi. Paso el a el a demostrá ku e tin e tin derechi di eksistensia. Ku bo wak kuantu bosan reakshonnan ta, kuantu hende ta partisipá, e tin derechi di eksistensia. Joanne, danki pa duna pa kompartí ku nos bo informashon Loraman i danki na nos hendenan na kas pa sigui otro programa e biaha ki nos a papia ku Joanne de Wind, Loraman 4. Te despues.